Kan mo'i nani to nas mese le na'an kam nani, sa le hai he mitonan mani neu alkit ok-oke. Fani on tiaba nao natuin hit lasi le hit tanaoba tani anbi tabu le i. Es le pelatihan ulu neu bua meto le he mafe'u es le tonis. Es one ma Usi kai matua kai mak ma ama taimne. Neu haken tanen amnit ne. Natuin manekan Uisneno na mamataku ne. Es one nakit nak leko nahaf kit ne. Bi sona finen on ai pano ne. Us leu mat les ne. Ai kap noni maf leu ne. Mes tatak tam manum kolom sufam ne. Es tanaibak temam tafoi ok ne. Temat bolan kai bi sona finen on ai pano ne. Tamau temi awa makit ne leo kita tano kat finin takes ok ne. Neu sona finen on ai pano ne. He on alkit ne ka mese ma ansao ne. He on alkit ne ma etun lek-leko mat matonam ne. He alkit tafeu tanit le suaba ne. Namau temi awa makit lek-leko mit ai man kit ne. Namau temi ai lek-leko mit fil kit ne. Neu tetu intunan ai ma ai kit ne. Neu haken tanen amnit ne. Es am aan on ian nak mitonit ne. On iyo mana pinat ne one. Ho hana napeko ma nanai ia u. Hete'es nahenu nok ale in otan ma in esan le henan neku ma nausan bai hihine. Hai uab meto tete'es ho matui bi un tete'es le in nait no es le ten bana ona ma oina. Tenar nako totafa kolo manu tete'es neu hemeku ma nafena pah ai nifu tete'es. Bi pah ma nifu Indonesia le nahenu nok ale-ale mo'e-mo'e nao natuin molok. Uab meto tete'es anfani kiso neu u'u. Uab meto, uab le anfani lais mafutus neu alakit. Au malin natuin le anpanatani nako neo bela. Kuan boti moi nok lasi mapanatleka noko Usif nok in to. Usif in fani ana lais alat anpanat nis in to. Usif kuan boti nanoena in to he npanat lais alat ma anmeuk. Matane he npolin, he npaloin sin monit nek lasi toflene ma hao muit. Bi nane te anmulai lais fanekat neo in to. Le anmepun san on le annimam nao. Te anfena fanekat nok kalau annimam nao neo laku, Usif anlio to ma ansenan laku. Natuin sin ka nmuin fa laku es sin animam nao. Nako lasi le na kuan boti anfani kuan le anpanat lais alekot. Nako unu talantia tabu i, bi nane Usif boti nanoena in to henati kaisan seka lais amleut nok lais amleut. So anbalas amleut nek lais alekot. Terima kasih. Anbi tabu ahunut, muinan buat mese. Le na le tanani neu het monin bi lais nek mese. Oka te neo ta'uf monit, nape in nib napa bi le buat le nane. Sa ka es le na? O hele, o hele. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele toti pala misikwa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele neo hai uis mam tua mepa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele hemi boko menakwa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele titi hetana bekwa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele na oma heta bonekwa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele ema heta buakwa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele alkit neka mesikwa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele nonok lais inekwa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele es le uab metokwa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele nonok pelatiakwa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele le na tonananikwa ikon. Nabaihan o hele matake nala neo batba ikon. Nabaihan o hele Kon abai han oe mata kenalo baka. Ki kon abai han oe le tu matia le iwa. Ki kon abai han oe le mata kenalo baka. Ki kon abai han. Tuan ma anheu mesoa tatola it apian sin. Neu ahaket nanen amit ne. Nane. Tatui manekan Uisneno ma taku ne. Uisneno. Uisneno ma tles ne. Le'u. Ai tap noni ma fleo ne. Noni. Es antien leku ian tabu it an nanet bokam fani mnafoi ok ne. Fai. Neu tonaf inanan ai pano ne. Inanan. Namaut hanet nabok laklek am nafoi ok ne. Laklek. Uisneno ma tles ne. Le'u. Ai tap noni ma fleo ne. Noni. Neu ahaket nanen amit ne. Nane. Es ampisu kolai kot on ia mam aat ne. On ia. Iyo mana pinat mane. Saupuan neu le sale hai mitiaba. Mami tonan mani, hai miko pukan mese, asle ikanan pukan soe, soe bau. Mau tute, kala fahu fata ekum tate fa misona ti ekuan ia male i. Mes onan mui nangkun tena misale ai otan. Es nahit am enu nako lolo. Koe nok ne mama bolan kit mbikuan ia male i. One mui nangkun tena mes lehena feu kit lais kua meto. Es onane te hit atoni ongkulu, sale hit timo, hit timo tani, ambi neno fakfauk le i, tahika matapan, henati nok aman meo matfani tia hit umet. Tano ba tani bi hit iskol mes-mese. Es onane, haim toe terima kasih neu ala kit, let nek mese ma te mese bi pale le i. Demikian hasil karya dari kelompok 1. Atas nama semua tim, kami memohon maaf jika ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada tingkah yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Semua menjadi kenangan yang baik dalam kebersamaan ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.